PGR, VGR lapen Karbi Anglong arlo longle phelang akesung aphuthak kachesong abangphu abangphi atum ahin pen pherangke atum aphan ning aklong pen choro pajirlo, nanglitum apor che-en pen pini nelitum rat achatai along kapangdakji alamthe nangtum kiri ponji aphan dak adung an kevang apot. Lasi pini jasemet pet kachingvai abang lahelo, PGR, VGR aphuthak kachesong lapen che aphi sorkar pen kachingki tripartite pulotangte lake state government, Karbi Anglong Autonomous Council, anparta kachesong abangphu abangphi atum la kethom chetongchom kachingki dat dolo lapen aphi 29 Matijong achiklo 2025 halabangso arni sitame bipartite jasemet Karbi Anglong Autonomous Council lapen kachesong abangphu abangphi atum chetongchom kachingki ta Diphu rongsopi along padolo. Lasi laso kachingki along kachekroi pon ason dolo, laso ason do angbong pen non jasemet pet pudam lonang. Athepi abang ke lake pini Karbi Anglong arat do-an ta chinipetlo. PGR mate Professional Grazing Reserve Kopili alangroi akung kedo chiri 11,000 sose halabangso alongle danglong dak 10,000 sose akeche kebi atum aphan tharle vek nangji pu helo athepi akachesong. Pini Linus Phangcho kehai pini nokbe mantanglo, arnam arni mantanglo. Alangli pran kedam nang, achethe kejut nang sitame laso PGR ajoine lo. Lasi athepi abang ke lake PGR along pen la 10,000 sose akona mana so aphan abang dak pen tharle nangpo. Number isi. Laso abang ke Karbi Anglong Autonomous Council ta klempo lapen eviction abang ke, eviction order abang ke la 29 chingvai det aphi abang ke, ni thom aphi abang ke piphitpo pusi alangtum ahin pen ta lamchak pin kachingvai along ke. Lasonsi longle aron mate Land Act aphuthak lapen paragraph 2, sub paragraph 7, Sixth Schedule ateng pen Karbi Anglong Autonomous Council atum aron kapinchong electoral roll, voter list aphuthak. Laso la hini aron abang ke state government alongsi chingthangloklo. Halaso chingthanglok apot ta prapjin pen abang ke state government atum approval pisi council along nangcheluthupo pu laso alamchak ta dolo. Lapen anpar sitame Village Grazing Reserve, jasemet pet dak Howraghat LA arlo. Haladak sitame eviction order abang ke piphitpo pulo. Lapen anpar sita trading license mate beha bepar keklem laso a license sitame ingthanpo pulo ta kachekroitang alam lo. Lapen Volongkom Aji irrigation alongle along, lapen anpar sita government department alongle kedo-an along ave ave kachesong abangphu atum pen lapen council department pen sitame laso list pinchongsi ave ave laso katharleji aphan sitame kachekroitang dolo. Voiphit sita lapu-an kachekroi ke-ong angbong pen pini kachesong abangphu lapen abangphi atum lapen rat sitame ketheklong abang ke lahelo, Volongkom Aji irrigation department alongle along tharle muli mula, tharle piphri piphrai lahelo pini Karbi Anglong arat lapen kachesong abangphu abangphi atum ta ketheklong abang ke. Lasi lake dak ning kangsam ma kangsamse ma ke lake pini lake rat ta chinilo. Ta laso alam arni ke-ong pen ta ilitum ningjebomlo, thanbomlo, laso kachesong ke lake rat pensi kecheng, lapen rat alongsi charjudam thuji, non kopi koson angdengsi kedam nangji ma. Laso abang ke aphrang pen ta kaningje tang dolo. Lasi pini nelitum kachingvai pen kacheparai ke lahelo, non kevangji 30 Arkoi 2026, 30th January 2026, adim abang ke phelangpi konatma chochepin pen kachesong hunger strike kedo adim, halabangso adim alongsi la 30 arni abang ke rat ameipi phapo lapen halabangso arnisi jasemet rat pen ke charjupo, patinipo. Sorkar atum ilitum aphan nangkechak kopipi ma, keklem kopipi ma, laso abang thanpeklarpo, laso aphi ilitum non kopi angdeng non kedam nangpo. Halaso abangke laso arnisi patini. Lasi karju kapatini abangke lake thomkep arni. Lahelo. Lasi halabangso arni Karbi Anglong arat la thomkep arni abangke vangpet non. Halabangso achetai along le ilitum chingki nang, charju nang, non kopi angdengsi non kedam nangji ma pu abang halaso arnisi ilitum chingki nangpo. Lasi non laso la thomkep nanglele aphrang aphrang abangke ilitum angbong phone pen kacharju varet nangji lapen mane social media achetai along ilitum pu lam pangjar nangji anke nang ke avelo. Thomkep arni labangso achetai along ilitum chetong nang, haladak le charju chepatini nang. Ha kachesong nangkecheng arni pen non pini arni an kopima kachingvai, kopima kachekroi, sorkar atum pima keklem, laso alam abang haladak le padet-i chethan nang, lapen laso aphi kopi kedamji ma abangke ilitum hadak le charju chepatini nang. Lahelo klardak alam abangke. Lasi la kedo-an kave-an itum kachekroi aphuthak lapen sorkar atum kopisi keklem laso aphuthak tame itum tokjir pen pajirji. Rat aphan tokjirsi, arideng tin itum pi pajirsi, angthek dopo adon tin ta, alangtum lang pen labangke chini unpo, non koso angdeng ansi kedam. Lahelo pini labangso achetai pen kethanji abangke, lapen nelitum along ta kaprek kaprek kachesong asongja atum ta dolang, alanglitum ahin pen sitame labangso aphuthak kethanji ason dolang apot, alanglitum aphan kepathanji aphansi nelitum pen ta choningri lang. Lamthe isi nang-arjudun iklang. Parnisi Volongkom Aji along irrigation alongle along eviction. Labangso eviction ke ene ke totally complete ke eviction abang theklongledet. Lapen haladak karju meme alamthe ke lapulo mondir alam aphuthak. Labangso mondir abang hini ne kethom abang ke pangjokkoklo. Lapen hini kethom mojit punoi rong ke